mission. Na mission. Hai kheno chwng tonglaiyano kwnwi kwnwi khe, ari khali bali kaijagano kharwi thanglaiwi. Hai kheno chwng tonglaiyano kwnwi kwnwi khe, ari khali bali kaijagano kharwi thanglaiwi. Ono no mankhe ya, ono no mankhe. Hello bayapsong, so bahai tongmai norok, kha khlaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe bayapsong chini upcoming Kokborok music video phai tongo, haikhe o Kokborok music video o sabo sabo samung khwlaikha. Tei bo YouTube channel o release wngnai oborok saimana bagwi video no puilani hoite paithak jora nai tongdi. Haikhe bayapsong chwng puilano saimanai actor tei actress ni mung, actor o tongo Bishal Debbarma tei actress o tongo Mira Debbarma. Tei aboni pore chwng saimanai singer o samung khwlaikha Ruwai Debbarma tei female singer o samung khwlaikha Priya Debbarma tei lyrics compose hwnkhe Ruwai Debbarma tei music rikha Sairenda Studio tei supporting cast o tongo Rohit Debbarma tei Jini Debbarma, choreographer o samung khwlaikha Bishal Debbarma, Mua o samung khwlaikha Risha Debbarma tei cinematography o samung khwlaikha Mister Tommy tei assistant camera o samung khwlaikha Biswanath Debbarma tei arrangement o samung khwlaikha Twiphang tei direction o samung khwlaikha Mister Tommy tei haikhe bayapsong mo music video release wngnai Da Hatai YouTube channel o, haikhe bayapsong original video ni link description o rijak tongo tei mention khwlaijak tongo, thangwi subscribe khaidi tei support khaidi tei original teaser naiya hwnkhe naidi tei subscribe khaidi, subscribe khai tongdi, haikhe bayapsong video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Tei video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Hambai jotono, haino hai next video malai phinai. So next video norok Q&A naina de muchung hwnkhe norok comment khai sadi o video ni tola o. Hambai jotono, haino hai next video malai phinai. So bye, jotono kaham kwrwng tongdi.